Ass-agi ad nehder ɣef tedfel-agi i d-yewten di tmura n Leqbayel, aytmaten, yewt-d s waṭas. Anɛam, ameddakel? Leqbayel teǧǧiḍ-ten mmuten deg udfel, dima tṛebbi adfel, ur d-tenṭiqeḍ ara, ur d-txedmeḍ acemma. Akka, ad ẓreɣ uqbel ad d-yewt udfel-agi, belli ad d-yewt di Leqbayel, ma teẓriḍ neɣ ala. Aytmaten, zik, akken d-cfiɣ nekkini, mi lliɣ di tmura n Leqbayel, ur d-yekkat ara udfel annect-agi. C'est la première fois i ḥeḍreɣ dinna. Aytmaten, Allah ɣaleb. Texleɛ mi wen-d-nniɣ akkagi, zedɣeɣ di Leqbayel. Nekkini, win tessinem ara, d'origine n Leqbayel. Azal mačči d aɛrab. Azal mačči d aɛrab. Ana ḥsebtu d aɛrab. Ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, steɛṛfeɣ yes-wen, ttekleɣ yes-wen. Nekkini mačči d aɛrab, ay atmaten. Deg udrar, di Larebɛa n At Yiraten, Wehran, Lezzayer, Tipaza, alma d adrar n Lǧerǧera, zud akken si Micli. Ɛaceɣ akk deg-sen, leɛbeɣ deg-sen, tturareɣ deg-sen, uzzleɣ deg-sen. Selleɣ i Malik Llati, i Meɛṭub, i Farid Ferragi, i Yasmina, selleɣ-asen i merra. Tǧeɛlem Leqbayel tḥeqrem-ten, ah? Tǧeɛlem weḥd-nsen kan i llan. Sɛan snat lwilayat. Neɣ tlata, neɣ rebɛa, neɣ xemsa. Ayen sɛan, surtout Tizi Wezzu. Neɣ Biǧaya akked d Wehran. Tinduf, Micli, Lǧameɛ Bɣinsel. At Hicem d Iferḥunen. Ssneɣ-ten mliḥ Leqbayel. Deg udfel-agi nɛawen-iten. Newwi-yasen axbiz, newwi-yasen les casse-croûtes, newwi-yasen les casse-croûtes, yani Chasselas. Ad cehden i merra. Newwi-yasen ṭumaṭac, iɣiɣden, newwi-yasen les frites, leḥḍa, ayefki. Ad tḥeḍrem i merra. D ikamyun kan akken, d ikamyun kan akkenni. Nessuli d asawen. At tmura n Leqbayel, ur neǧǧa ara i udfel-agi. Ḥeḍrem yernu. Mačči lḥaǧa ad neǧǧ, ur nezmir ad t-neǧǧ. Lukan mačči Leqbayel ad tɛicem kenwi ara. Rani nekk ṭṭfen kullec. Ma tzemrem-asen yernu. Ad neṭqen, ma yella win izemren deg-wen i Leqbayel. Leqbayel weɛrit. Sɛan tanaṣlit, sɛan taqbaylit. Amek heddren deg-wen s teqbaylit? Aha, zan akken ma tellam dagi. Neṭqet-d, init-d, ur teffret ara. Ha? Theddrem kan, tettwettiwem kan ɣef Leqbayel, Leqbayel, Leqbayel. Ttɛeggiḍen pouvoir ass-a di berra, ffɣen-d. Meqqar nitni ttmanifestin, mačči am kenwi, mačči, nekkini ssneɣ-ten. Xas akken s laqeb-nni qqaren-iyi-d Bouteflika assassin. 1 mètre 60. Mais quand même, xas akken txenčiwen i merra, tcewciwen. Mais nitni, ǧeɛlen iman-nsen d dayen. A wallah, akk ad srin Rebbi-w. Ad ten-mḥuɣ akken ma llan. I merra, akk akken ma llan, s nitni s tlawin-nsen. S ikamyunen-nsen akk i sen-newwi nneks i merra. Ǧeɛmi d-iwet udfel kan da dayen. Iwet-d udfel ɣur-neɣ. Iwet-d ula di Lezzayer, ay atmaten. Ɣur-k ad ten-kellxen.